Кусӕн дӕсныйӕдтӕ та ногӕй парахат кӕнынц. Азӕй-азмӕ фылдӕр ӕрыгӕттӕ ахуыр кӕнынц ӕндасджытӕ, электриктӕ ӕмӕ хӕринаггӕнджытыл. Уымӕй уӕлдай ма фӕсивӕд зӕрдӕргъӕвдӕй чемпионат WorldSkills-ы архайынц. Не рыгӕттӕ та ӕнтыстджынӕй кӕй рамбылдтой республикон ӕмӕ уӕрӕсейаг конкурсты, уый тыххӕй Ӕрыдоны байгом кодтой дыууӕ дӕсныйадыл ахуыр кӕныны центртӕ. Сӕ уавӕр нырыккон домӕнтӕн дзуапп дӕтты ӕви нӕ, уый базыдтой мӕскуыйаг специалисттӕ, стӕй не сфӕлдыстадон къорд. Кусӕн дӕсныйӕдтӕм ӕрыгӕтты цӕстӕнгас раздахын ӕмӕ бӕрзонд профессионалон стандартты райрӕзтӕн хъӕугӕ фадӕттӕ аразын – ахӕм у цӕдис WorldSkills-ы сӕйраг хӕс. Кусы ӕппӕтӕй 6 азы, ӕмӕ уыцы рӕстӕг ӕмгуыст кӕны Цӕгат Ирыстонимӕ. Ныртӕккӕ нӕ республикӕ ссыд ног къӕпхӕнмӕ, арӕзт цӕуынц дӕсныйад райсыны сӕрмагонд центртӕ. Цы уавӕрты сты, уый та сгары мӕскуыйаг къамис. Чи дзы кусы, уыдон сӕ бон у хӕрзхъӕд ахуыргӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кӕнын, кӕцытӕн сӕ бон у ӕппӕты ахсджиагдӕр ӕмӕ вазыгджындӕр куыстыты дӕр ӕнӕмӕнгӕй кусын, куыддӕр сӕ ахуыр фӕуой, афтӕ. Абоны бӕстыхай басгарынмӕ специалисттӕ сӕхӕдӕг кӕй ӕрбацыдысты, уый у аккредитацийы фӕстаг къӕпхӕн. Ӕппӕтдунеон домӕнтӕн дзуапп дӕттынӕн хъӕуы фыццаджыдӕр хорз кусӕнгарз. Рагагъоммӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ нӕ цехтӕ сӕ фӕлварӕнтӕ ацыдысты ӕнӕкъуылымпыйӕ. Дарддӕр ма сӕ хъӕудзӕн сӕ гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнын. Ацы центр уыдзӕн фыццаг Цӕгат Ирыстоны WorldSkills-ы стандарттӕм гӕсгӕ аккредитацигонд кӕцы ӕрцӕудзӕн, ахӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы хабар у ахсджиаг нӕ регионы. Цӕгат Ирыстон ацы змӕлд архайы рагӕй, 2014 азӕй нырмӕ. Центры арӕзтад та у стыр ӕнтыстдзинад республикӕйы ахуырадӕн. Абоны бӕстыхай басгарынмӕ специалисттӕ сӕхӕдӕг кӕй ӕрбацыдысты, уый у аккредитацийы фӕстаг къӕпхӕн. Ӕппӕтдунеон домӕнтӕн дзуапп дӕттынӕн хъӕуы фыццаджыдӕр хорз кусӕнгарз. Рагагъоммӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ нӕ цехтӕ сӕ фӕлварӕнтӕ ацыдысты ӕнӕкъуылымпыйӕ. Дарддӕр ма сӕ хъӕудзӕн сӕ гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнын. Дӕсныйад сахуыр кӕныны центртӕ дзы ис дыууӕ. Базонӕн дзы ис ӕндадзӕн технологитӕ ӕмӕ ирон чъиритӕ куыд фыцын хъӕуы, уый. Дыккаг сарӕзтой хӕрзӕрӕджы, фӕлӕ тынг парахат у нӕ бӕстӕйы регионты. Ныридӕгӕн цалдӕр азы ирон чъиритӕ фыцынӕй арӕзт ӕрцӕуынц чемпионаттӕ дӕр. Дыууӕ дӕсныйадыл дӕр ахуыр кӕнынц студенттӕ. Колледжӕн у тынг вазыгджын, ӕцӕг ӕрмдӕснытӕ ӕмӕ специалисттӕ бацӕттӕ кӕнын. Кусӕн дӕсныйӕдты разӕй интеллектуалон куыст равзарын ныртӕккӕ ахсджиаг нал у, ууыл ам дызӕрдыггаг нӕ кӕнынц. Брытъиаты Феликс, Биджелты Бертӕ, Томайты Алана, Габуаты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.